here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smoke is in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Tänu Kerli ema sõbranna Marilile ja Taavi sõber Madisele sai 3 aastat tagasi täiesti juhuslikult alguse sõprus ja üksteise hoidmine, mis kestab siiani. Sel hetkel tuli teie mõlema ellu veel tundmatu inimene, kellega koos algas teie oma loo kirjutamine. Mida rohkem te aega koos veetsite, seda rohkem kinnistus teis sisemine teadmine, et teie kõrval ja teie ees seisab väga sarnaste soovide ja unistustega inimene, kellega võib minna kas või maailma lõppu. Where you wanna go, I am all about adventure times. Another drink and I'll go anywhere. The way you smile, like a flash in the universe. You are illuminating. I don't really care about the people in the bar line. I don't really mind all the woo girls doing stage dives. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Tänaseks olete te loonud endale ühise kodu koos oma armsa poja Johanniga. Teil on teineteisega hea ja lihtne olla. Saate olla igasuguse pingutuseta täpselt need, kes te olla tahate. Ehk siis parim versioon iseendast. Ja kas ei ole mitte tõelise armastuse valemis vahest üks olulisemaid osasid? Kõige selle kinnituseks tähistasite te enda armastust kihlumisega imelises Londoni taevalaotuses. Kas sina, Taavi, lubad, et võtad Kerli Kristini oma seaduslikuks abikaasaks? Kuulutan teid Eesti Vabariigi nimel ja volitustega, mille annab mulle minu amet, ametlikeks abikaasadeks. Palju õnne! Te olete abielus!